أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين ثم نتبعهم الآخرين. كذلك نفعل بالمجرمين. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا. ويل يومئذ للمكذبين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Сурат Ал-Мурсалат. Мурсалат суратан тафсир деш хьадогӀуш дара вай. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «ألم نهلك الأولين». Оха шул хьалха хилла долу умматаш хӀаллак ца динера, АллахӀа шен сийлалла, шен возалла гойтуш оха олу. «ثم نتبعهم الآخرين». Цул тӀаьхьа оха хӀаллакбийр бац хӀинца тӀаьхьа богӀурш. Иза бохург хӀун ду аьлча, Къурайшега беш болу, Къурайшан тосуш болу кхерам бу иза. Аша Дала оцу Мухьаммаде маттехула ша бохург аша къобал хӀунда ца до, аша тӀе хӀунда ца лоцу? ХӀара Къуръан шен дош ду, ша ваийтина пайхамар ву, шуна юкъера волуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шуна вевзаш волуш, тешаме вуй хууш, бакълуьйш вуй хууш волла, аьлча ша шуна юкъера ваийтча, ша цу маттехула шен дош шуьга дӀакхачийначу хенахь, аша тӀе хӀунда ца лоцу? Аша тӀе ца лаьцча, шул хьалха, кхул хьалха, хӀара дуьххьара пайхамар ма вац, кхул хьалха пайхамарш ша баха ма бахийтинера. Ша оцу пайхамарш, Ӏалайхимуссалам, царах долу дийцарш шуьга кхача ма кхаьчча, шуна хаа ма хаьа, оцу пайхамарш шайн къомиг, шайн къоманаш цара дине кхайкхинчул тӀаьхьа, цара уьш харц бинчул тӀаьхьа, ша царна дина долу Ӏазап шуна девза ма девза. Ӏада къам, Самуд къам, кхидолу къаьмнаш, Муса къам, ФирӀавн, цунца тӀаьхьахӀиттинарш, царна хӀун дина шуна хаа ма хаьа. ХӀорш боьлхучу хенахь, шайн йохк-эцар эцна дӀасса лелачу хенахь, къурайшаш дӀасса боьлхучу хенахь, царна хаьара, меттахь, хӀара меттиг Самуд къаман, Ӏад къаман Ӏазап хилла меттиг ю бохуш церан, царна Ӏазап дина лараш хӀинца йисина яра. «ألم نهلك الأولين», шул хьалха хилла долу умматаш, цара шайна бахкийтина болу пайхамарш бакъ ца бича, уьш харц бича, оха уьш хӀаллак ца бинера? ТӀаккха бу хӀинца шу кхерам тосуш. Аша ала там бу иза-м «أساطير الأولين», дӀабахана хилла болчу нехан шира дийцарш дара цо дуьйцурш бохуш ма хилий цара. Уьш хӀинца, уьш хӀаллак ма-барра, шу а хӀаллакдийр ду шуна, боху. ХӀунда аьлча аша лаьцна болу некъ, цара лаьцна болу некъ санна бара хьуна. Шайна бахкийтина болу пайхамарш цара харц ма-барра, иштта шайна ваийтина волу Мухьаммад аша харц вича, ша шу а хӀаллакдийр ду шуна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Вай заманга а догӀуш ду хӀара къамел. Дала боху, пайхамар боху вай харц дахь, вайна хир ма ду, хьал умматашна хилларг хир ду. Иштта цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀаллакбина болу къурайш пайхамар заман чохь хилла болу. ДӀабахана болчарах масал ца эцна, царна юкъахь, пайхамарший, шен къаьмнашна юкъахь лелла долу дийцарш хьехам ца хилчарна хилларг хир ду вайна а, Дала а, пайхамар боху вай харц дахь, и къобал ца дахь. «ثم نتبعهم الآخرين». Цул тӀаьхьа ша хӀаллакбира царна тӀаьхьабаьхкинарш, хьалха хилча къурайш «كذلك نفعل بالمجرمين». Иза до-кх оха Ӏеса нахана, къинош хьаьрчош болу нахана. Цундела хьо Ӏазапах кӀелхьара хьо вала лууш валахь, хьайн лераме бусалба стаг, хьо къиношах ларвала веза. АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша Ӏазап до боху хьан до? Хьалха хилла долу умматашна Ӏазап дина ша, царна тӀаьхьабаьхкина болу пайхамар заман чохь хилла болу мушрик нахана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна Ӏазап дина. Иштта вай заман чохь болу мужрим вуй, къинош хьаьрчош волу стаг вуй, Ӏеса стаг вуй, АллахӀ хӀиттина долу Ӏазза ва Джалла дозанаш хедина волу, хедош волу стаг вуй, цунна ша Ӏазап до боху цо. Хьо Ӏазапах кӀелхьарвала лууш вуй хьо, хьо къиношех ларвала веза, хьо хила ца веза мужрим, Ӏеса стаг, боьха стаг, къинош хьаьрчош волу стаг ма хила. Хилахь, АллахӀа ша Ӏазап до аьлла Ӏеса нахана. «ويل يومئذ للمكذبين». Ма дакъазло ю-кх, ма бохам бу-кх, ма эшам бу-кх, ма жоьжахати чохь чӀогӀа шен чохь Ӏазап деш йолу тогӀе ю-кх. Хьан? «للمكذبين». АллахӀан дин, Дала бахкийтина болу пайхамарш, Делан аяташ харцдеш болчарна. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: аша хӀунда хьаьрчадо аша? Къинош хӀунда хьаьрчадо аша? Шайн бахкийтина болу пайхамарш къобал хӀунда ца бо аша? Шен дош тӀе хӀунда ца лоцу аша? Шен аяташ харц хӀунда до аша? Ша шайна делла долу ниӀматашка хӀунда ца хьовсуш шу, боху цо? «ألم نخلقكم من ماء مهين». Ас шу ца кхоьллинера дегӀах хьадолуш долу эгӀаз, коча, сийсаз долу хих ца кхоьллинера ша шу, боху. Хьо мила хилар диц, хьо муха кхоьллина диц хӀунда дина ахь, боху. Ахь сан дозанаш хедийта хӀунда до, хьо суна муьтӀахь хӀунда вац? Хьуна ца хаьа со чӀогӀаниг вуй, со ницкъ берг вуй. Сан ницкъ хилар, со чӀогӀа хилар, ас хьо муха кхоьллина хьажа? ДегӀах хьадолуш долу эгӀаз, сийсаз, гӀийла долу и кочалла юй, дегӀах хьалайолуш йолу, доьзалхо хуьлуш йолу. Цунах ца кхоьллинера хьо, боху. Хьо хӀун яра дицделла хьуна. ТӀаккха муха кхоьллира ша? «فجعلناه في قرار مكين». ТӀаккха оха и хи дӀасатардинера тешаме йолчу хӀусамехь, цӀа чу. И ненан доьзалхо хуьлуш долу и цӀа дуй, оцу чохь, «قرار مكين» аьлча, тешаме йолу, тешаме долу цӀа ду и, тешаме йолу меттиг ю иза. Цу чохь и дера, и коча, сийсаз, эгӀаз долу и хи оцу цӀа чу, тешаме долу оцу цӀа чохь дӀасатардинера ша. ТӀаккха и шен гӀовш кхаьччул тӀаьхьа ца хуьлу и доьзал боху. «إلى قدر معلوم», билгал йолу хан тӀекхаччалц, хьо дуьнен чу вала хан тӀекхаччал йолу оцу хен чохь, оцу меттехь ца хуьлура хьо, боху цо. Хьо мичара хьаваьлла диц хӀунда дина ахь? Хьо мила вара? Хьо дуьнен чу хьан дегӀан букъ чӀагӀбелча, чӀагӀбалле, хьан дегӀан меженаш, хьан даьӀахкаш чӀагӀъялле, хьо мила вара дицделла хьуна, боху цо. «فقدرنا فنعم القادرون». Оха кхоьллинера. «فقدرنا», оха кхоьллинера хьо, «فنعم القادرون». Ма исбаьхьа кхуллуш дерш ду тхо, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ша ву хьо кхоьллинарг, боху цо. Хьо кхоьллинарг ша хилча, хӀумма йоцучул хӀуманах, дегӀах хьадолуш долу хих, хьо кхоьллина волу ша, цул тӀаьхьа цхьана тӀегӀан тӀе, шолгӀа тӀегӀан тӀе дехьа а волуш, хьан дуьнен чу валар динарг ву ша. Цул тӀаьхьа хьан кхоллар исбаьхьа динарг ву хьуна ша. Кхузахь масийтта къираат ю, «قدرنا، قدرنا» аьлла. «قدرنا» боху, ша ахь дийриг, ша дерг а дӀаяздинарг ву хьуна ша боху маьӀна ду хьалхе. Цхьа «قدرنا» аьлча, «من القدرة», ницкъ кхочуш верг ву ша, хьо кхоьллинарг, хьо кхолла ницкъ кхочуш верг ву ша аьлла. Делахь иза шиъ маьӀна вовшах дуьхьал-дуьхьал догӀуш дац. «ويل يومئذ للمكذبين». Ма дакъазло ю-кх, ма бохам бу-кх, ма жоьжахати чохь цхьа ирча тогӀа хир ю-кх хьан, «للمكذبين», Делан дин харц деш болчарна, бакъдерг харц деш болчарна, къинош хьаьрчош болчарна. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: хьо оццул юха а тӀаккха боху цо, ша хьуна делла долу ниӀматаш билгалдеш: «ألم نجعل الأرض كفاتا؟» Оха и латта ца кхоьллинера шуна хӀусам санна, чоь санна шу тӀелоцуш? Латта ца кхоьллина, латта тӀехь лела ца лела шу? Шен тӀехь шу дӀатарлур долуш латта ца кхоьллинера шуна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «أحياء وأمواتا», дийна долчу хенахь латта тӀехула лела шу, шайн хьелаш, шайн гӀуллакхаш деш, шайн белхаш деш, рицкъ лохуш. «وأمواتا», делла долчу хенахь оцу латта шен кийрахь тӀелоцуш цо шу. Шу хьагулдеш, шу тӀелоцуш, латта ца кхоьллинера ша шуна? Мел доккха ниӀматаш ду латта тӀехь, дуй? И ша делла долу ниӀматаш делча, тӀаккха хӀунда хуьлу шу шена Ӏеса? ХӀунда ца бо аша хастам, хӀунда ца до аша шукар? Юха: «وجعلنا فيها», оцу латта тӀехь оха ца хӀиттинера, оха ца доьгӀнера, «رواسي شامخات», лекха лаьмнаш, херцар доцуш, гӀарчӀ аьлла. Оцу латтах дӀа чу доьгӀна, лекхий долу лаьмнаш ца хӀиттинера оха дӀа? И дан тхоьгахь ницкъ кхаьчча хилча, шегахь ницкъ кхаьчча хилча, кхидӀа дерг шена тӀехь веллачул тӀаьхьа хьо денван, шена хӀун хала ду моьтту хьуна, хьуна хьесап дан шена хӀун хала ду моьтту хьуна? Хьо хӀумма йоцучунах хьо дуьнен чу ваккха шега велча, луш ша хилча, хьо веллачул тӀаьхьа хьо денван шена хӀун хала ду аьлла хета хьуна? ТӀаккха хьоьга жоп деха, хьуна хьесап дан шена хӀун хала ду аьлла хета хьуна? Хьуна Ӏазап дан шена хӀун хала ду аьлла хета хьуна? Хьуна ниӀматаш дала, хьо ялсамани чу вахийта шена хала ма дац, шен хӀума довр ма дац цунах. ХӀунда вац хьо шен муьтӀахь, боху цо. «وأسقيناكم», юха шен ниӀматаш гойту, «وأسقيناكم ماء فراتا». Теза долуш, дуьра а доцуш, шуна мелча новкъарло а йоцуш, хи ца кхоьллина ша шуна, хи ца малийна ша шуна. Хи доцуш ахь хьо дагалаца, хи доцуш хьо мел дукха вехар вара. Вай дахар дӀагӀур дарий хи доцуш? Нисс шина-кхаа ден хи дӀасацийта, вай дахар мел гаттало. А вайна хӀора дийнахь вайна юург лийча, мала хи латтадо АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Теза долуш, чам болуш. «ويل يومئذ للمكذبين», ма дакъазло ю-кх шен дин харц деш болчарна, шен аяташ тӀе ца лоцуш болчарна, царна букъ тухуш болчарна. Вай ирсе хила лууш делахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайна, вайх къинхетам бина, вай ялсамани чу дахийта лууш делахь, Дала вайга окху Къуръан чохь бохуш долу хӀара къамел тӀе а лаьцна, хӀара къобал дина, кхунца Ӏамал еш, Деле доӀанаш а деш, вай дахар ша реза долчу чӀагӀо дӀадахийта бохуш вай даха деза. Иштта вай ца хилахь, Делан аяташ, хӀара Къуръан букъ тӀехьа а кхоьссина, Дала боху пайхамар бохучун, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏазза ва Джалла, цхьа а чот ца еш вай дӀадуьйлахь, вайна хӀун хир ду хаьий, хьалха хилла долу умматаш. АллахӀа Ӏазап дина, умматашна Ӏазап дийр ду-кх вайна. Уьш хӀаллак ма-хиллара хӀаллакьхир ду вай. Лекха волчу АллахӀа лардойла вай цунах. Лекха волчу АллахӀа хӀара Къуръан дешар лойла вайна, кхунах кхетар лойла вайна, хӀара кхунца Ӏамал яр лойла вайна, кхунца далар лойла вайна хӀара доьшуш гӀаттар дойла цо. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Ахьмад, Къуръан учёный воцуш, я доьшуш воцуш, просто Къуръан перевод ешар муха ду, цунах ойла яр, цу хаттарна жоп лур дарий? Къуръан, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьоьга: «أفلا يتدبرون القرآن», аьлла, вайга бехк ма баьккхиний, Къуръан тӀехь долу аяташ тӀехь ойла ца йо цара аьлла. «أفلم يدبروا القول», аьлла. Делан дашна тӀехь ойла ца йора цара, ца йина цара. Бехк бо Ӏеламнаха хӀун боху? Хьоьга бехк боккхур бацара, и хьоьга и хӀума де бохуш дацахь, хьуна тӀедиллина дацахьара. Къуръанах кхета а доссина ма ду: «Ва наззална Ӏалайкал китаб», хьуна тӀе жайна доссина, «тибянан ликулли шай», шен чохь массо а хӀума билгалдина долу. Вайга бехк баьккхина бу, хӀунах кхета аьлла. Цу юкъа догӀуш ду ахьа, хьайга Дала бохург деш ву-кх хьо. Хьуна Ӏарб мотт массарна хаа беза аьлла ма дац, хьайн Ӏибадат кхочушдалла мотт хиъчарна хьо ваьлла. Цул тӀаьхьа и гочдина хьайн мотт даьккхина и хилча, и деша а доьшуш, цунах кхета а хьожуш, цу тӀехь болчунах хьехам хуьлуш хьайна. И уллерчарна и дийца а дуьйча, хьо дӀавахча, и ахь уггар дан дезар ду-кх иза, валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. Амма цу тӀера далилаш лохуш, истидлал, истинбат бохуш, Ӏеламнаха дан дезаш долу хӀуманаш дац, Къуръан чохь иштта аьлла, хӀара дан ма дезий бохуш, и къамелаш иза де Ӏилма Ӏамийначара дан дезаш ду. Ахь хьайна иштта цхьа кхетам хилли, дешна стаге хоттахь. Иштта Аллах боху, хӀара бохург дуй и? ХӀара иштта кхета везий со, со нийса кхеттий те аьлла, тӀаккха хьо нийса ву. «Фасъалу ахла зикри», аьлла хьоьга. Ӏилма долчаьрга хатта шайна ца хаахь, «ин кунтум ла таӀламун». Амма хьайгара кхетамаш, хьайга хьайн кхетам царна юкъа, нахана тӀехь и кхетам, арахь и кхетам, дуьнен тӀехь долу хьолан тӀебосса бу хьо ваьлча, иза нийса хила дац, хьо Ӏеламчу дага воцу. Амма хьайна кхета а кхеташ, хьайн ойла а еш, хьайна шек волу хӀума Ӏеламнахана дага а волуш дӀавахчахьана, иза дан дезарг ду, валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. Я свою мать не видела никогда, ни вживую, ни на фото, но меня воспитала жена моего отца. Она не могла иметь детей. Боюсь её обидеть. Я очень сильно её люблю, но и боюсь её обидеть, если я выйду на связь. Доста ши бакъалла йолу ненацан связь яр цунна халахетар даккхар. Бакъалла йолу ненацан связь е еза, гергарло лело деза, и хьан ца йича йиш яц. И муха хилла хьан? «واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا». АллахӀан Ӏибадат де, цунна накъост ма ве, шайн децнеца дика хила аьлла АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Шайн децнеца дика хила аьлла. ТӀаккха хӀуъа ца бахахь, хьо ширк де ца баьхча, царна муьтӀахь хила везаш ву хьо. Дала пайхамар бохучун дуьхьал догӀуш ца хилчахьана. Цундела вукху: «لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق». Хьан АллахӀан Ӏеса хила йиш яц, АллахӀ халкъ реза дан гӀерташ. Цундела хьо кхиъна йолу, хьо лелийна йолу зудчунна царна дика хила а еза, цунна новкъа дохург дан а ца деза, оццул хьуна цо дика дича. «هل جزاء الإحسان إلا الإحسان», дика болх бинчун дуьхьал дика болх бен хила йиш юй боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь. Амма цо хьо ненацан хьо связи яьлча, цунна новкъа да дезаш дац, цунна новкъа догӀур далахь а, иза ахь ларо дезаш дац. Хьайн ма хуьллу цхьа хьикмат царна дан деза, но амма деца-ненаца гергарло дуй, и хадда мегар дац, хӀинца дуьйна кхин хан ца йолуш, хӀинца дуьйна связи а яьлли, гергарло дӀа а тасий, цунна тӀе а кхачий, цунна хьайн бакъалла ненаца гергарло дӀатаде, дӀанисде. والله تعالى أعلم وأحكم. Цхьаболу вежарш и насой тесча ламаз ца догӀу бохуш, ламазаш до, цунах лаций дийца. ХӀинца иза суна нагахь санна и ламаз, и нажас ялахь, и суна ца хаьа, и хӀун ю, нажас ю яц ца хаьа, цу чохь нажас йолуш цхьа хӀума ялахь, тӀаккха хьан ламаз хир дац, те багахь нажасат йолуш ламаз муха дийр ду ахь? Амма и нажасат яцахь, и къа ду, амма ламаз карадоккхур дац цо. ХӀинца цигарка оьшуш ламаз карара ма ца долий, суна хьан хаарехь иза нажасат яц иза. Иштта цунна хьукм хила там бу, цундела и нажасат ю яц суна ца хаьа. И нажасат ялахь, аша юьйцург и насой. ТӀаккха хьан ламаз, багахь нажасат ю, хьан ламаз къобал хир дац. Иштта мегаш дац. Амма ламаз дохуш долу хӀуманаш хӀун ду? Ламаз багахь хилча цо карадоккху аьлча, карадоккхур дац цо. ДӀа а кхоьссина цкъа баг цӀанйичахьана, ламаз карара ца доккху цо. Ламаз карадоккхуш долу хӀуманаш хӀун ду? Билгалдина ду Ӏилма: «ما خرج من السبيلين». Шина бехке меттехула ара мел яьлла йолчу хӀумано ламаз дохадо. Муьлхха а. ТӀаккха наб кхаьчча, ламаз духу. ТӀаккха бехке меттехь куьг кхаьчча, ламаз духу. Оцу хӀуманаш дохадо. Амма нажасатах куьг кхаьчча ламаз духу, ца духу? Масалан, нажасатах куьг кхетта кхаьчча цхьана агӀор. Хьан ламаз ду, ца духу? Нажасат дӀадаьккха, дӀа а яьккхина, цӀандина, куьг цӀандина, дика дила, дила, хьайн кхидӀа ламаз дан йиш йолуш ву, ламаз карара ца долу хьан. والله تعالى أعلم وأحكم. Ассаламу алейкум. Сделайте, пожалуйста, наставление нашим братьям по этому поводу. Букет, который ехал по всему Грозному, и бедные девушки с завистью изошлись. А теперь выпрашивают такие же. Астагфируллах. Пусть скрывают свои грехи и своё счастье тоже. Делахь, соьга хаьттича, и букет Нохчийчохь мел йолу зудчунна догӀур дара аьлла хета суна, царна делча сов хир дацара аьлла хета суна, соьга хаьттича бохург ду аса. Делахь дина, суна хетачу агӀор дац, суна луучу агӀор а дац. Ӏелас ма-аллара: «لو كان الدين بالرأي», аьлла. И дина вайна хетачу агӀор далахьара, «لكان أسفل الخف أولى بالمسح من أعلاه», аьлла. Мас дечу хенахь бухахула мас бухахула дан дийр дара-кх вай. Бехлуш ерг бухахула ю цунна, амма шарӀо тӀехула де аьлла вайга цунна. Иштта, вайна хетачу агӀор дац. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьоьга делла долу даьхни дуй, хьоьга делла долу даьхни, и аманат ду, ахь цунах жоп дала дезаш ду. «ولا تؤتوا السفهاء أموالكم، ولا تؤتوا أموالكم السفهاء», боху Ниса сурат чохь АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Шайн даьхни, шайн даьхни, дукха ца хууш болчарна, хьекъал доцучарна кара дӀа ма ло. «التي جعل الله لكم فيها قياما». Шун дахар оцу даьхни тӀехь лаьтташ ма ду боху. Дала шуьга делла долу даьхни, цигахь Ӏела ибн Ӏаббасигара, радияллаху Ӏанху, цхьацца болу сахьабашкара деана, зударшкий, берашкий кара дӀа ма ло шайн даьхни боху, боьрша нахе. ТӀаккха вукху аятехь: «كلوا واشربوا ولا تسرفوا», даа, даа, мала, мала, исраф ма де. Исраф вай дича, АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайга даьхнех жоп доьхур ду. Исраф дича, вайн даьхнех жоп доьхур ду. Цундела иштта долу хӀуманаш леладар, цхьа зудчунна хазахетар дийр дара аьлла, цунна самукъадоккхур дара аьлла, хьан даьхни хьан шарӀангахь бакъо яц. Иштта дӀасакхийса. АллахӀ Ӏазза ва Джалла жоп доьхур ду хьоьга. ТӀаккха гон цунах питанаш хила там бу. ХӀинца цо хьадийцарехь, цхьана йоӀе самукъадаьккхина, эзаршкахь йоӀарший дог дохийна хила там бу ахь. Цара хӀинца боху а бахана, хӀинца хьох масал эцна кхиниг волу-кх, ахь тхан машен йигна, цхьаммо кема дохуьйтур ду. ТӀаккха оцо хьох масал эцна, цо кхин цхьа йогӀуш даьхни хьалакхийса там бу. Иштта, и санна долу хӀуманаш, лело дезаш дац и хӀуманаш. ШарӀо бакъо луш яц вайна иза. Иза мегар дац, нахана юкъахь фитна дужур ду цо. Нахана цунах пайда хилар совнах, пайда-м бац, зе ду цигахь шадерг. والله تعالى أعلم وأحكم. Ахьмад, фарз ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа сайн тасбихь даьккхина, Ӏаьрбо маттахь цхьа жимма бен доӀа дан ца хаьа суна, ца хууш хилча, нохчийн маттахь доӀа дан мегий? Мега дера, ламаз тӀехь, фарз ламаз тӀехь Ӏаьрбо маттахь бен ца до ахь доӀа, фарз ламаз тӀехь. Суннат ламаз тӀехь, суннат ламаз тӀехь хилча хьайн маттахь доӀа дан мега. А ламаз тӀехь воцучу хенахь, хьан воьдуш, вогӀуш, хьайн маттахь деха ма деза, уггар АллахӀна лууш дерг хӀун ду, Ӏазза ва Джалла, хьайн хьашт дац ахь Деле дерзадар. И ду доӀанехь лууш дерг. Ахь хӀун дуьйцу ца хууш долу доӀанаш дечул а, ахь хӀун дуьйцу а хууш, ахь хӀун доьху а хууш, дехча иза гӀолехь ду. Хьо Деле верзар ма дай иза, хьо цунна кхайкхар. «ادعوني أستجب لكم», деха соьга, ас жоп лур ду шуна. «وإذا سألك عبادي عني فإني قريب», соьх лаьцна сан лайша хьоьга хаттахь, я Мухьаммад, «فإني قريب», со йистехь ву. «أجيب دعوة الداع», доӀа деш волчун доӀан жоп луш ву ша. Ламаз дечу тасбихь, Ӏарбойн маттахь билгалдаьккхина тасбихь доккху, цул тӀаьхьа хьайна ма-товву хьайн доӀанаш де. Араваьлча чу вогӀуш, воьдуш, вогӀуш, Хьайн ма-тов доӀанаш деш волуш ву хьо, والله تعالى أعلم وأحكم. Ахьмад, масала, Европехь маьркӀажа хан 10 даьлча хуьлу, а пхьуьйра ламаза хан 12 даьлча хуьлу. МаьркӀажий, пхьуьйрий цхьаьна дан мегий, Ӏуьйранна балха вара аьлла, балха ваха везаш вара аьлла? Мегар дац, билггал хан билгал елахь, хӀора ламазан ханаш билгал яьккхина ю. «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا», аьлла, ламаз массо бусалба нахана хан тоьхна тӀедиллина ду, хӀоранна шен хан билгал яьккхина ю. ТӀаккха Ӏуьйранна балха везара аьлла, шарӀо бакъо ца ло хьуна. Хьан цигахь буьйса хуьлуш ма юй, хьан ламаза хан билгал йолуш. Хьан цхьаъ белый ночь ялахь, тӀаккха-м цхьа кхин хьукам хир дара цунна. ТӀаккха ламаз тӀеоза дан иза шарӀан цхьацца меттигаш ю елла. Амма иштта долчу хьолехь иза нийса дац, дика дац. Балха везара аьлла, Ӏадат лоцур ду иза. Наггахь цхьа хьал хуьлуш далахьара-м, пайхамар тӀеоьзна меттигаш бу, بلا مطر ولا سفر аьлла. Даим догӀа доцуш, новкъахь а воцуш. ХӀара санна Ӏадате лаца мегар дац, والله تعالى أعلم وأحكم. Масала, суна хьадала дезаш декхар долуш, амма гена даьлла и декхар хьалуш, иза вац, и суна дала дезаш ву аьлла, дагадоуьйтуш вац со. Но суна и АллахӀан дуьхьа дита лиъна-кх цунна и декхар, и цуьнга ала дезий ас гечдина аьлла? Ала ца деза гечдина аьлла. Ахь дитчахьана чекхдаьлла-кх иза. И хьуна цунах яьлла, хьо АллахӀца юкъе меттиг лелош ма ву хьо, АллахӀ вицвелла ма вац, АллахӀ гӀопал ма вац. АллахӀ массо а хӀума хезаш верг ма ву. حي قيوم. Цундела ахь цуьнга баха оьшуш а дац цунна иза. Муххале а хьан иза ял дукхах хир ю хьан цигахь. Ахьа цуьнга ала ца олуш Делан шира Ӏад дитахь иза. والله تعالى أعلم. Ассаламу Ӏалайкум. БӀаьрг са ца гуш долу бер ду сан. И лелийча хуьлуш йолу ял йийца. Къаьсттина иштта аьлла деана суна хӀума ца хаьа, бӀаьрг, бер, шен доьзалга хьажар, хьан тӀехь долу ваджибаш долу хӀуманаш ду-кх, хьан тӀехь фарз долу хӀуманаш ду-кх уьш. ТӀаккха уггар серлай, ша фарз дина долу хӀуманца санна шен герга вогӀур а вац аьлла хьадисангахь. Цундела цунна ял, шен доьзалга хьажар, шен дега-ненга хьажар, ял цунах ваджиб далахь а, цунна ял хир ю далахь а, къаьсттина бӀаьрса са долу беран лелийча хӀун ял хир ю аьлла суна ца хаьа, иштта беана, цу хьокъехь деана текст суна гина яц. والله تعالى أعلم وأحكم. Имаман тӀаьхьахӀоьттина ламаз деш волуш, и Фатихьат дешна ваьлча, тӀаьхьахӀоьттинчо деша дезий имамо деша пауза еллехь? ГӀолехь дерг, гӀолехь долу мазхӀаб, иза деш ду. Къаьсттина ШафиӀи мазхӀабехь а цара деша деза олу иза. ХӀунда аьлча Ӏеламнехан и тӀаьхьахӀоьттинчо деша дезий, деша ца дезий аьлча, къовсам бу церан. Хьалха, ахь дика тидам бича. И дешча къобал хуьлу массара боху. И ца дешча къобал хуьлу массара ца боху. Цхьаболчара къобал ца хуьлу боху, вукхара къобал хуьлу боху. Цундела Ӏеламнехан хилпало йолчу меттехь юкъера маьрша дерг, ахьват дерг хьаэца гӀолехь ду. لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب، بأم الكتاب. Цхьа а ламаз, نكرة في سياق النفي للعموم олу цара, таӀум олу цара. Цхьа а ламаз дац, шена тӀехь Фатихьа деш доцург аьлла. Хьо хьалхаваьлла валахь, тӀаьхьахӀоьттина валахь бохург ду иза, аьлла имам ШафиӀис, цуьнан мазхӀаб иштта кхиболчара. Цундела гӀолехь дерг деш ду, والله تعالى أعلم وأحكم. Аренца тӀекхоччехь, хьалал жижиг ца хилча, даа мегий, хьалал ца хилчий? Ца диъча гӀолехь ду. гӀолехь дерг хьо дезаш, цӀена дерг хьо дезаш валахь, ца диъча гӀолехь ду. وطعام الذين أوتوا الكتاب, шайн жайна тӀе доссийна болу нехан яам шуна хьанал йина ю аьлла ду. Жуьгти балахь, жӀарадин тӀехь берш балахь. Цара урс хьокхуш далахь. Амма цара оха заман чохь цара ток туху иза дукхахьолахь. Ток тухий йоь цара иза. ТӀаккха иза тоьках еллий ца хаьа, цул тӀаьхьа цара вовшахкхетча еллий ца хаьа. Цундела гӀолехь къаьсттина муххале а оха заман чохь дукха меттехь, мел чӀогӀа хьо Бразили вахча хьалал урс хьокхуш йолу меттигаш а ю церан цигахь. Мичча а вахча. Иштта дан а долуша, ца диъча гӀолехь ду. Ӏеламнехан къовсам болуш хаттар ду, гӀолехь дерг ца диъча ду. والله تعالى أعلم. Гергара саг хьоьца гергарло дӀахадийна хилча, тӀе харцо кхуллуш лелаш хилча, хӀун дан деза? Делан дуьхьа дукха тӀегӀиртина со и гергарло леладан, чӀогӀа дуьхьал яьлла, цунах хӀун хилла ца хаьа суна, оцу тайпана сой ца еза. Ахьа гергарло леладо, хьоьга леладе хьайга лелочу кепара. Илла-билла, цхьа хан-зама яьлча кхетар ю хьуна иза, кхетар ву хьуна шен кхетахь. Хатта мегар ду, хӀун бахьана ду, хӀун ду. Аса хӀара гергарло, вай гергарло лело деза дела, лелош ду хьуна. «ليس الواصل بالمكافئ», аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гергарло лелош верг вац хьуна, гергарлонаш хуьттуш верг вац хьуна, хьалелийча дӀалелош верг. ولكن الواصل, гергарло лелош верг мила ву? من إذا قطعت رحمه وصلها. أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Хи душшехь гергарло хьа ца лелош, дӀалелош верг, и ву хьуна везнарг, гергарлонаш хуьттуш верг. ТӀаккха гергарлонаш хедар даккхий къинош долу дела лелош ду хьуна аьлла. Ца лелийча ца долу дела лелош ду хьуна аьлла. Улле нах бу-кх уьш буьйцурш. Да, нана, йиша, ваша, деваша, дейиша. Церан хьурмат ду, гергарло леладо-кх ахьа лелочу кепара. И реза хилахь ца хан-зама яьлла, собаре хила, дӀанислур ду хьуна ша дерг. وبشر الصابرين, кхаъ баккха собар динчаьрца. إن الله لا يضيع أجر المحسنين. Дикачу нехан ша ял йойуш вац боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха إن الله مع الصابرين, ша собар динчаьрца ву. والله تعالى أعلم وأحكم. Вахьа вижинчохь 10-15 минотан наб озийна самаваьлча, ламаз юха эца дезий? Вахьа вижина волуш, ШафиӀи мазхӀабехь, вижина валахь церан мазхӀабехь духа, иза дохийчу гӀолехь хир ду. Амма хиъна Ӏаш волуш, дикка дӀатарвелла волуш хиъна Ӏаш волуш духар дац. ТӀаккха цхьацца бу Ӏеламнаха, хьо вижина Ӏаш валахь аьлла-м ду цигахь, хьо уллехь дуьйцуш болу, йистехь болчара деш долу къамел хьо хезаш валахь, и къасталуш валахь, тӀаккха духар дац, амма кхин а духар ду аьлла. Амма гӀолехь дерг юха эцча ду хьуна. والله تعالى أعلم وأحكم. Ассаламу Ӏалайкум. Нохчий бусулба стагана официант болх бан мегий? Дас я могуьйтуш хилча, зударий болх бу бохуш. Дас ца могуьйтуш хилча, зударий болх бу бохуш. И болх хьо диканиг дезаш валахь, ца бича гӀолехь ду хьуна. Дуьххьарлерниг хьан дас бохург де, и цхьаъ ду хьуна. ШолгӀа дерг, вай къоман юкъахь иштта хӀума, муха эр дарий, иштта хӀума сийсаз хеташ ду. ТӀаккха иштта болх беш волу наха, цаьрца къонахаш санна ца хьоьжу цаьрга дӀа. ТӀаккха ахь стаг шен сий лардан дезаш ву. Шен сий лардан дезаш ву, сий дойуш долу хӀума а лардан дезаш ву. И хӀума тӀехь ду. Цундела иштта болх ма бе, хьайн дас бохург де, хьайн дас нийса дерг бохург. والله تعالى أعلم وأحكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.